lang iyak, basta hindi nagwawala eh, no? Okay lang yung umiyak. Pupulpul yung miglas eh. Eh, tapos na. Yan, finish na. Ay, linis na linis. Ligo ikaw daw, ligo. Ligo ikaw, ligo. Kapag mo muna tayo, pulbo. Pulbo, ang bahit naman pula eh. Ayan, bahit na. Pulbo, ligo tayo. Ano, wag ikaw likot, ahitan natin. Ha? Kakamutin ko lang ha. Tapos ko. Huwag mo iyawat, huwag mo iyawat. Ano? Ano? Iskandal ka, iskandal. Ay, kaya buwasan natin doktor. Para poging-pogi. Hindi ah. Ikaw likot na. Huwag ikaw likot. Tapos na. Tapos na. Ay, matatapos. Ganyan, matatapos na oh. Hindi naman sakit eh. Yung Sakit ka, ba? tapos Sakit? eh. Hindi naman sakit ka. Electric lang yan eh. Di ba? Electric lang. Matatapos na, electric lang. Yan, Ako ikaw dyan ka ako. Laki mo, kakakita yan, no? Ayan, matatapos na, oh. Luha. Wala, kagkinakamot lang ni Kuya. Ayan, matatapos na kaagad, oh. Yan, ang puti na lang. Puti na lang para pogi. Sige, sige, sige. Ayan. Sige. Ano man yan, Ligo puti ikaw, ligo ikaw ng nagkainit ko. ligo ikaw, ligo. Anak na ligo ikaw, ligo. Ayun, oh. Hindi yan. Kamot lang yan ni Kuya, eh. Ano man yan, matatapos na kaagad. Ayan, matatapos na, oh. Ay, patapos na. Matatapos na kaagad, oh. Saglit na lang. Kunti na lang. Bait naman ah. Mabait naman yun, yung Kaya gawa tayong balon na balon. ganun. Ganyan mo lang niya kung gano'n niya. Ha? Bait lang. Si ano, kasi mabait na eh. Ako, upit din no? Gayang pepper. Pepper. Aspar. Kaya para pogi-pogi. Kayo. Kaya suklay lang Huwag natin. naman kang maggalaw para hindi ano. Ganyan lang, kamot lang, kamot. Ano, suklay lang yan, no. Hindi mo masakit yan. Pogi ah. Hindi yan.